Waduh, tuh. Ya, tuh, ini ya. Ya, mana itu? Ratu Aning Kayangan. Apan anak ngarika dateng kene wanat para nugrahku pingarika. Titiang rauh nunas panugrahan. Om pengakaman Ida Hyang Hyang Paduka Petani. Yaya mangkana nak tumedun pingarika. Rama kasidan, Rama kasidan anak kita itu. Memuliakan tanah keluar. Oh, ulun Paduka Betari. Kéwala, kéwala kasamuakena. Anak ingan iku putri ning Madelek dateng ing kéné Paduka Betari. Apa kang wiwitannya? Ya, iya, Dewi Putri Dewa dalam Prabu Paduka Betari. Papan astana tinggal selalu dulu. Ini ngamuliakan panugrahan. Apan ngambur ing tangan sira Hyang Hyang Betari. Kéwala yatna yatna pinangka. Apan kayate titi putri ning Madeleng Raja. Ratu. Ampir. lemu pangandika maring kayang. Parama suksma katur ring Hyang Hyang Paduka Betara. Pinaka panguasa-nguasaning jagat raya. Yan mangkana wara nugraha, parama suksma maring sira Hyang Putri Manggala. Wantah parama suksma, aturang Hyang Ratu. Kéwala yayakan mangkana luar biasa pangandika. Alungu maring kayangan. Benar, alungu pangandika maring kayangan. Waduh, Batara yan mingkin. Yan mangkana sampun kasitang. Waduh, Batara ngawiaken ikanang panugrahan maring jatman. Ida kadi paduka Batara. Napak ikanang. Wargi duri tuas sira. Manusanta kabeh. Aduh, anak tiang tadi. Tapi nanu mangke laki-laki mantu. Alungu ingane pengaring kayangan. Mangkane. Kaliware. Ya, Ratu. Mapan sampun asung wara nugraha sira Hyang Hyang Irawan. Mapan sampun kapaica, Ratu. Mangkana juga ing ulun kasidan paweh panugrahan maring kinten sira Hyang Hyang Irawan. Kéwala yan mangkana enak sigra-sigra. Kéwala enak tuntun tiru tuan kaya mangké. Mangkadiang punapa rupan ulun kaya mangké paliware. Wargi turi tuas tiru tuan paliware. Iya. Enak tigra-tigra tuntun ri taman kira kaya mangké. Iya, Ratu. Dadi yang punapa rupan to mangké? Enak tuntun-tuntun penadian kira tuan. Yon penuang panuwak wajra pengasuh. Wadia. Iya. Luwur matur kamu paliwari. Ya. Ayo dulu. Oh, Sirup, sirup. Sang Hyang Déwa. Prasida sirep. Ya, Déwa, Ratu Ayu. Riwus pada pawéh panugrahan sira. Wiwitanian matemahan. Sira wong pawisni Wisnu Wayu. Déwa Ratu sayang. Lih, lih, Yan mingkirin wir kaya siapa? Agung den luhur kemauan sira Tuhan. Ya Déwa, Ratu Agung sayang tiangan. Yan nargang yang tiang, wali ya sekali sayang kalian. Ayo, kamuji-muji pariwara. Oh, iya, demikian. Riwus, para sida mawali matemahan marupa manusa listu wayu pariwara. Ing ulun tinaweh akan panugrahan, mangke mangaran sira Ni Diah Canting Mas. Ni Diah Canting Mas. Disubane kaiken panugrahan antuk Ida Hyang Betari. Utamane sira Hyang Durga Maha Berawi. Mémé kadane Ni Diah Canting Mas. Unang yatu. Pangraksa. Aduh, pamanikanang sedera. Adi ini mantugas. Lakar ngraksa. Keteng-keteng sedera. Ayo mangedo, ayo mangedo. Kaya titiang doh, ngiring. Sapa mandan kali? Wali wara, jodoh ingan iki. Nyegani mukian. Liane apan suba mawali matemahan manusa jati mula, wali wara. Wiréh ajiwi maka panugrahan Ida Hyang Betari Durga. jani lan payasan mémé. Payasan mémé nganutin sesananing baktiné ring linggih Ida Hyang Petani. Terus, terus, Ratu, titiang wantah. Wah, yan mangkana sing gedé. Ayo, terus, Ratu. Étéh-étéh pasucian méméné pariwala. Sampun sayaga, Ratu. Getih, basang-basang, jajaron, limpa, ati, kéning banyeh ing manyet suba sayaga badai. Sami punika sampun sayaga, Ratu. Pepareng, pepareng, pariwala. Ratu, titiang wantah. Agelis. Sira dijoh lanting mas. Aduh. Aduh, aduh. Puniki Ratu, sampun sayaga. Oh, aduh, limbak. Wah, kemudian. Sekarang ini kayu waro sekarang bukan. Kéngkén ikal matur apa sing ya? Ya, Ratu. Muat. Tadi desak, Ratu. Desak, ai. Apa kadén mone pukul ni potong ni cara buntil. Nu masih ngorang desak. Matur Nyai Pariwara, matur Nyai Pariwara. Menawi kawéntenan dewek. Uli wus mangkana luir saturan pariwaran ira nicana. Minget, minget, marut ikan ngangat nyanyi. Ele, ele. Duh, doang kemalingan. Wang. Aku. Sawiréh suba kaicén panugrahan. Amun to suba lédang Ida Betari kaping manira. Jani kénkén kota jani. Lédang Ida né bakti kon wales panuwara. Dene punika anggen wales. Mangkala dini jani anggon mémé jelaran bakti ini. Mémé sing nyenyak lakar mawali. Ada di kumadang di puri Madelem. Bih, pasange mawin, Wiréh, mémé nglarang yadnya, yadnya né awak mémé né anggon yadnya. Awak mémé né anggon mémé tatakan bakti, anggon mémé baktin mémé né ring linggih lima. Nang bala yén dadi ban jalan dini jani ngaé. Dini ngaé pasraman di sajeroning sétala gandang. Yén ada manusa teka nangkil ring Ida Betari, Nyai mula patut lakar matinget ia kénkén, sesana ja tangkil mai magang ka Kahyangan Dalem, ka Kahyangan Prajapati. Wang sing ia ngawang-ngawang. Wiréh mémé kasut serahang, maraksa katengeteng sétera. Wiréh sétera maka genah ning suci, genah ning pamungkatan, genah ning pangleburan sahananing mala. Genah ini suci sétera. Yén ada jani manusa ngawag-ngawag di sétra né, raos nanging ngauhang di sétra né, ngentung luu ngawag-ngawag di sétra né. Nyai patut ngemaang tanda, katekéning watekin para sisiané, nika icén antuk Ida Betari, watekin para buta kala kali yaksa. Duh pang nanda manusa nyemula bani lakar nyemer ring sétra. Yén akéto jadilah. Wada walungguh pangaraja dadi, adi anak asrama. Abak makejang nyai nyengkin watekin para sisia makejang. Untuk pejalan ini jadi ngaraja dadi. Sigra.